Bon nochi televidente, bon bini. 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 A continuacion, Telenoticia. Bibo for di studionan di Telearuba na Pos Chikito. Un felis anochi televidente, bon bini na Telenoticia, awe nos ta djamars 25 di augustus, ami ta Ivo Yanes, nos ta pasa mesora pa nos titularnan di awe. Den Telenoticia awe fraccion di avp a reuni cu representante di sector di ATV UTV pa scucha nan preocupacion. Ademas gobierno di Aruba a anuncia seis localidad cu lo funciona como deposito di desperdicio. Tambe fada ta anuncia un conferencia pa fortalece salud mental y bienestar di famia. Ademas, Aruba tabata anfitrion di evento internacional di Aerial. Y den noticia internacional e brote di Ebola ta avansa sin control na Republica Democratico di Congo. Y nos ta inicia mesora cu e prome informe como parti di e di dos edicion di Cuida Aruba. Gobierno di Aruba hunto cu su partnernan a anuncia seis localidad cu lo funciona como punto pa deposito di desperdicio durante Dia Nacional pa Cuida Aruba, esta djasabra 29 di augustus. Durante un conferencia di prensa, Prome Minister Mike Eman a splica cu e edicion aki lo concentra e operacion riba seis punto strategico Ku e meta pa hasi e proseso di rekolekshon i transporte di desperdicio mas efisiente, basá riba e eksperensia di e promé edishon ku tabata uno eksitoso. Awe, konhuntamente ku partnersnan den e esfuerso grandi aki, pará aki na e tereno di Harbor Plaza, nos ta sumamente kontentu, Marco, un biaha mas hopi hopi danki ku E parti aki ku tabata ta un di e sentronan kaminda ku mas susio wòrdu tresí pa motibu di su aksesibilidat i tambe ku tabatin hopi baki i e biaha aki apa a sorprendé nos ku un notisia no únikamente ku nan ta partisipá un biaha mas pero nan ta partisipá mas amplio e biaha aki. En bes di dies baki nos ta bai tin diesinku baki Mark. Hopi danki pa esei. Desde aki tambe invitá pa djasabra awo for di shete ora di mainta te ku diesdos ora di merdia e tereno aki di Harbor Plaza ta bai ta habrí pa por trese e desperdisio ku bo por tin na kas, trese kinanan si bo por sort'é delantá un poko lo yuda nos i awe nos ta aki huntu tambe ku Cede Aruba, ku DOW, ku City Inspector Celimar, CMO ku tin un parti importante di e organisashon sentral pa hasi diferente anunsio. Manera mi empresa kaba indiká, nos lo ta habrí djasabra di shetor te ku djesdosor. E lo ta den e formato meskos ku e tabata bia pasá, dos e entrada lo bira bandi pabou, esta na Bushiri, i lo ta salida akinan na e rotonde di Wendy's. Manera mi empresa a indiká, nos ta bai tin djesinku baki e biaha aki pa hasi asina fasilitá e transporte, baha e kantidat di transporte tambe ku tin entre Harbor Arena i pa Ecotech, dus pa òf pa e sentro di desperdisio. Dus Probechá e tabata sumamente eksitoso biaha pasá. Harbor Arena tabata un di esunnan mas popular luna pasá, dus siguramente nos ta look forward atrobe pa asina nos sigui kuida Aruba i tene Aruba limpi. Den otro informe, frakshon di avp liderá pa Jennifer Arends Reyes awe mainta sinta konhuntamente ku representante di e sektor di ATV i UTV pa asina dialogá enkuanto e medida ku a implementá kaminda ta limitá e ruta i e kantidat di bishitante den un área protegí. Jimmy Douglas, representante di e sektor ta splika mas enkuanto e reunion di awe mainta konhuntamente ku e frakshon di avp den Parlamento. Nos a purba di diferente manera caba pa meet cu nan. Nos a meet cu Minister Wendrick Cecilia den pasado, nos a meet cu Minister Dowers den pasado, nos a meet cu varios consehero, papia cu nan y awor cu nan a toca turno na fraccion di AVP cu a bisa cu nos ta bay tin, nan ta bay tin nos na pecho, nan ta bay tin duna nos oido y nan ta bay ta buscando solucion pa balance entre naturalesa y comercio. Hopi hende cu ta depende ariba nan pan di cada dia pa cu esaki y obviamente esaki nos no por descarta cu nos tin cu busca un manera pa cuida tur di nan. E problema awor cu nan cu el a bira na un nivel hopi extremista y mi ta kere cu esaki tin nomber y fam, no? Tin un cierto fundacion cu ta pa proteha shoco, anto e persona aki nan no kier weita un balance entre locual cu ta comercio y naturalesa su conservacion. Y ey nan mi ta bisa cu nos tin cu sinta na mesa, balansa pa busca un solucion hunto na esaki, pasobra cu cada dia cu e caminda ta sera atras y ta sigui atras, 3 luna caba, e ta perhudicando nos saconan severamente cada dia, sigur cu si. Wel, sin divulga mucho, mi no ta djis kinan pa sirbi interes di Aruba Riba Tours, mi ta kinan tambe pa sirbi pro interes di hopi otro companianan cu tin. Anto, cu esey den mente, ta dificil pa nos alinea tur nos obhetivonan y locual cu nos kier di e solucion aki. Anto, den caso cu nos ta bezig cu esey y nos ta purbando di haci na un manera pasivo, no? Manera m'a bin ta menciona caba den pasado, nos a meet cu hopi otro hendenan pa purba di yega na un solucion. Pasobra nos no ta kere den confrontacion, pero na dado momento, ora cu a purba di cada manera di yega na un solucion y no ta logrando, ey no ta bay resta bo mucho di haci otro manera pa busca sea un caso legal, manera cu bo mes a bin ta papia, of cu bo ta bisa, no, nos tin cu organisa, mobilisa nos sector, bo riba ruta di Aruba. Pa e fraccion di AVP ta importante pa sinta scucha e preocupacion di sector. Lider di fraccion, Jennifer Arends Reyes, a elabora riba e reunion aki y locual e companianan aki a haci caba pa yuda preserva nos naturalesa. Nos a reuni cu un delegacion di parti di fraccion di AVP, naturalmente. Esey ta importante pa nos durante di un tratamento eigenlijk di un reunion cu nos tin den parlamento, asina cu nos a priminti nan cu nos lo sinta cu nan y manera cu reces a pasa, nos a indica nan si cu tin reces y despues di esey nos a sinta cu nan. Esey a pasa awe, den un reunion bisa sumamente informativo, caminda cu nos a informacion cu talbes anos no ta sa di locual cu ta e manera cu nan ta opera y pa nos ta importante pa nos con nan a cuminsa, kico ta e situacion con el a cambia eigenlijk y con nan ta andando awor aki nan. Locual cu nos por a wak tin dos parti, locual ta parti di operacion cu nan tin diariamente, ta cu nan a adapta nan rutanan. Anto esey e schuiving einan pa nos ta importante di parti di fraccion di AVP en todo caso, pa nos na altura di schuiving nan. Kierkemen, cu en bes nan bay na ruta usual, na momento cu ta sera diferente ruta, nan ta bay kies un otro ruta. Pero awo den dado caso eri cu bo tin cu spreek af, bo tin cu palabra entre e tournan ken ta bay na unda, pa bo no crea un presion di eri bo bisa 5 shen UTV tours eri nan cu ta bay mesun caminda pa bo overbelasten, no? Dus esey tambe pa bo wak cu despues atrobe bo ta bolbe haya un situacion cu bo no ta desea. Nan preocupacion ta tambe, ban bisa dado caso cu nan sera mas hopi, kico nan ta bay hasi. Anto, esey si por tin e parti nan caminda cu nan por wordo perhudica den sentido cu eri kico nos ta hasi como pais tambe, kico nos ta ofrece eri na nos turistanan caminda cu bo ta haya tur hende tin bay beach eri tambe ta bira un overbelasting. Kiermen si nos wak bon, e percentahe tambe caminda cu ta 0.5% di tur e autonan na Aruba, en todo caso eri ta e UTV nan cu ta 5 shen, locual ta esunnan cu ta registra y cu tin permiso. So bo tin e parti tambe cu no ta bisa esunnan cu ta ilegal, cu ta coriendo tambe. Anto esey tambe mester wordo aangepakt. Nan mester wordo bo ta bisa e parti cu nan reforsa, den locual ta e parti control y si bo sa cu ta pasando, tin indicacion di unda ta, nan mester wordo eri aangesproken y eri saca for di e regulacion. Minister di Salud Publico, Asunto Social, Cuido di Adulto Mayor y Maneho di Adiccion, Dr. Anders Mervin Wyatt-Ras, a ricibi recientemente Fundacion ABO, esta Aruba Bevolkingsonderzoek, pa e prome reunion formal na bestuurskantoor. E reunion tabata parti di dialogo continuo tocante fortalecimento di cuido preventivo, screening nacional di cancer y deteccion mas trempan na Aruba. Durante bishita, Fundacion ABO a presenta su cuenta anual di 2025 y a duna un actualisacion tocante su transicion for di Programa Nacional di Screening pa Cancer di Pecho, BOP, pa un organisacion mas amplio y mas structura, responsabel pa tres programa nacional pa screening di cancer: BOP pa cancer di pecho, BOCA pa cancer na boca di matriz y CORESA pa cancer di tripa. Nos a bin bishita Minister Wyatt-Ras pa entreg'é nos jaarrekening 2025. Den e reunion nos a repasa no solamente e jaarrekening, pero nos a repasa tur e actividadnan cu nos ta desaroyando na Stichting ABO, cu nos a pasa di Stichting BOP pa Stichting ABO y nos a breid uit nos programanan cu dos programa mas den aña 2025. Nos a papia e desaroyonan con eseynan ta bayendo y cu nos verwachtingen ta pa 2026 y 27 pa nos por sigui brinda Aruba un programa di screening pa preveni of pa detecta cancer na un estado mas trempan cerca un cliente. Awe nos a haya presentacion di organisacion ABO, unda cu nan ta mantene nan mes ocupa cu cancer na matriz, cancer na pecho y tambe cancer na tripa y nan a trece tur locual ta trata nan informacion padilanti, con nan ta traha, e forma con nan ta traha preventivo y nan ta screen nos pueblo pa asina wak si tin e hecho cu nos tin cu combati cancer na Aruba, mirando tambe cu e cantidad di persona cu ta sufri cancer na Aruba ta halto y camina cu tambe na momento cu nan wordo constata cu tin cancer, e terapia e tratamento ta uno tambe intensivo y tin un impacto hopi grandi, no solamente riba e persona, pero tambe riba su famia. Ta importante pa nos por tin tambe facilidad asina, manera Fundacion ABO, pa por constata esaki prome cu e ta ya caba na bista. Dus palabra di elogio pa nan trabou, sobre den pueblo ta constata cu nan ta haciendo un hopi bon trabou y nos a ricibi tambe nan jaarrekening di aña 2025 pa asina nos por repasa tambe. Mi ta kere cu tur e entidadnan aki nos tin cu sostene pasobra e ta hasi cu nos tin un cuido di salud miho, un cuido di salud cu ta anticipa, cu ta preventivo, pa asina nos por anda cu tur locual cu trata malesa den nos comunidad. Dialuna ultimo na Rogers Beach a tuma lugar reapertura y inauguracion oficial di Facility Building. Ministerio di Turismo, conhuntamente cu Aruba Tourism Authority, coordina pa Departamento di Obra Publico, a completa e proyecto aki exitosamente, despues di anuncia algun luna atras su renobacion. E edificio bieu tabata den un situacion hopi deteriora, pa cual e seguridad di esnan cu ta bishita Rogers Beach, esaki mester a ser sera. Awor cu den su estado nobo, e comunidad di Aruba como tambe turista lo por haci uso di facilidad nobo. Minister Wendrick Cecilia y CEO di ATA, Ronella Cruz, a hiba palabra na e ocasion aki. For di inicio di e bunita proyecto aki, cu ta e Sero Colorado Master Plan, tabata tin inversion importante cu a wordo haci pa fortifica e producto turistico parti pariba di nos isla. Cu awe ta un di areanan hopi bon bishita, pero tambe un di areanan di un reputacion hopi bunita pa nos bishitantenan cu ta bini nos isla. Si nos mira den ultimo añanan aki, mira e desaroyo di Rogers Beach, mira e desaroyo di Baby Beach, tur esakinan ta inversion strategico cu a wordo haci, diseña pa gobiernonan, pero tambe den bon colaboracion cu Autoridad di Turismo di Aruba pa por realisa proyectonan di indole aki. Y awe nos ta para dilanti uno sumamente special, pasobra esaki tin un balor sentimental, y tin un balor emocional, pero tambe ta trece back na memoria hopi recuerdo. Y mi mes ta corda, tempo cu mi tabata hoben, aunke mi ta hopi jong ainda, tempo mi tabata mas hoben ainda, mi tabata bini fiesta akinan organisa na Facilitation Building. A yega un momento unda cu e edificio a deteriora y a yega un momento unda cu no por awor utilisa mas. Y mi ta kere e un bunita momento y sigur nos tin cu aplaudi tur esnan envolvi. cu awe e Facilitation Building ta wordo entrega bek den man di comunidad di Aruba pa nos localnan y nos bishitantenan por disfruta di esaki. Manera Minister a indica, tin varios otro proyecto tambe di biaha cu den e zona aki di Rogers Beach a wordo finalisa, sea ta un upgrade y fix diferente conan, pero tambe renobacion completo cu ta den e caso tambe den e parti di pa loke ta trata e deck. Y pa nos esaki ta forma un parti integral di maneho di turismo. Diferente manehonan en berdad. Mi por bisa cu tirando un bista riba kico ata a inverti den tipo di proyectonan asina aki for di binti 22 bin dilanti, esaki ta surpasa 5.5 miyon di fondonan di turismo cu a bin bek den e area aki. Pa medio di diferente proyecto cu ta toca Rogers Beach pero tambe Baby Beach y asina por menciona algun aspecto mas. Y mi tin e lista tambe di kico ta proyectonan den liña di pipa pa continua tambe. Pues esaki ta un fase di un plan cu ta sigui y asina acaparando diferente otro cos cu pronto nos ta spera di por ta para akinan atrobe pa conmemora y pa brinda facilidadnan na nos usuarionan, pues ambos nos comunidad pero tambe nos bishitantenan. Aki mester pensa riba por ehempel e canchanan di tennis cu nos ta spera di pronto por habri pa uso tambe, pues esaki ta den su etapa final actualmente y mi ta kere esey ta un di e proximo proyectonan cu nos lo ta celebrando y conmemorando akinan. Ora nos bolbe, parlamentario Danridge Kelly ta boga pa un vision nacional di largo plazo pa trece studiantenan bek Aruba. Tambe fraccion di mep ta cuestiona minister Gerlin Croes en cuanto conseho di lar. Un djis nos ta bek. Ya, hallo. Dushi, telefon! Semper conectando nos isla Aruba, nos un solo conexion cu Seitar, yeah, yeah. Ay ta no traise ta bon bon fuerte. Pa sigui innova. Bando Aruba pa dilanti. Pa sigui conecta. Ay cu Seitar. Tur hende. Construyendo un Aruba su futuro ta Seitar innovando. Aruba pa dilanti. Seitar conectando. Cua ta ultimo biaha cu bo cushina? Mi ta kere un par di aña pasa mi ta biba na Hulanda ainda. E ora bo ta cushina na cas ya e ta bay no? Ami por garantisa cu e ta bay sali bon si. Ya e ta bay sali bon, como cu e ta bay sali bon? Durante rueda di prensa di fraccion di avp, parlamentario Danrich Kelly a duna di conoce cu gobierno y sector priva mester traha hunto pa asina trece nos studiantenan bek Aruba pa drenta e forsa laboral. Segun Kelly, trece talento ta un paso, percura pa nan keda ta e berdadero reto. Su persona na mes momento ta boga pa un vision nacional di largo plazo cu ta conecta enseñansa, mercado laboral, oportunidad, regreso y retencion di talento Arubano. Locual a sobresali ta cu no ta solamente salario ta e reto principal. Pasobra ora cu bo ta bin bek Aruba y gana di regresa bo pais, bo no ta bezig ta compara dos payslip, bo ta bezig ta compara dos estilo di bida. Dos bida, pakico? Pasobra na e momento cu ora cu bo ta bin bek Aruba, bo ta bezig no solamente ta pensa cuanto mi ta bay gana na salario, pero bo ta bay pensa tambe unda mi ta bay biba. Ora cu mi yega, mi ta haya oportunidad pa desaroya mi mes y kico mas e pais aki ta ofrece. E reto pa gobierno desde e banda eynan ta no solamente pa bo atrae bo profesionalnan bek, pero pa bo retene esakinan. Pasobra durante hopi aña nos a papia di locual cu ta trata e brain drain, y awor ki nan na Aruba mester bai enfoca ariba locual cu ta brain gain. Anto enanan ta e camino cu mi a habri e discusion den publico cu e articulo aki. Ami como parlamentario locual cu mi por haci ta naturalmente keda stimula gobierno pa para duro ariba un vision y un maneho pa e próksimo sinku i pa e diesinku añanan. Pakiko? Pasobra op gegeven moment bo mester bai wak tambe ku e ta importante pa tur lokual ku ta e datonan ku nos tin kaba, konektá esakinan ku otro pa asina e nanan nos bai wak i wak i midi tambe kiko ta lokual ku nos ta hasiendo i su efektividat pa lokual ku ta trata nos profeshonalnan. Pasobra e reto no ta atrobe una bes mas no ta djis solamente pa bo bin bèk regresá bo pais, pero kon bo ta sigui desaroyá bo mes akinan na Aruba mes. Ora ku bo ta wak kiko ta e konosementu ku nos tin akinan na Aruba mes i hopi biaha nos ta wak den e direkshon di solamente gobièrnu òf solamente parlamento. Pero e ta algu pa kiko bo a trese padilanti pasobra ku no ta gobièrnu ni parlamento ariba so so komo entidat por solushoná esaki. Ta kaminda ku nos tin ku bai stimulá diálogo. Pasobra hopi biaha gobièrnu no por bisa bo den un sektor privá òf den bo mesun negoshi kiko ta lokual ku bo tin ku hasi, kiko ta e oportunidat ku bo tin ku krea. Anto e ora di konhunto, si nos keda sinta, dialoga, anto asina einan nos por yega na un mihó maneho pa e pais den su totalidat. Pakiko pasobra bo ta bai haña e dos dunadornan di trabou mas grandi sintá huntu na mesa, kual ta gobièrnu pero tambe sektor privá. Lider di frakshon di mep, señora Evelyn Wever-Croes a trese dilanti awe den rueda di prensa semanal di frakshon di mep ku minister Gerlin Croes no ta respetá desishon di lar mirando ku a haya konseho seis siman pasá I te na momentonan aki no a kompartí ku Parlamento. E instituto aki a skucha nos kaso dia na mei di e aña aki i dia nuebe di yüli nan a manda e konseho pa minister den e kaso aki na nan i e minister mester mand'é pa nos. E minister tin seis siman pa a trata e konseho, tuma un desishon i mientrastanto manda nos e konseho. E seis simana aki a vense djabièrnè último, dia 21 di ougùstùs. E minister no a kontestá. Ke men ni bezwaar adviescommissie lar e minister ta hasi kaso di dje. Ku esaki e minister ta hinkando su mes kada bia den mas problema. Pasobra promé ta ku parlamento so e no ta duna informashon. Awor e ta violando lei dor di viola e periodonan legal ankrá den e lei di lar. Esaki ta un tema hopi hopi serio ku tin nos di Parlamento hopi preokupá. Pasobra si pa un tema chikitu asina, si pa un tema no di esun di mas importante di pais Aruba, nan no ta duna transparensia, kon bo por konfia nan ku e miyones i miyones ku kada un tin pa manehá kuné? I ora mi bisa nos a tuma tur paso nesesario i posibel parlamentario den e kaso aki, nos a manda mas di shen pregunta na minister enkargá, minister president, na minister di transporte, ku por sierto minister di transporte òf minister enkargá ku aviashon a kontestá ku e jet privá aki no tin un lisensia komersial, ke men e no por kobra. Pero otro preguntanan te awe no a wòrdu kontestá. Nos a pidi kuater reunion riba e tema aki, pero presidente di parlamento no ta duna atenshon na dje i no a yama e reunionnan. Nos a akudí na señor gobernador riba e tópiko aki i nada a yuda pa e minister a duna klaridat i transparensia. I esaki ta algu ku nos ta lamentá. I mi ke subrayá e seriedat di e kaso aki i mi ke sigurá ku nos lo hasi tur lo posibel pa nos haya e berdad bin riba mesa. Pasobra e minister por sconde, e minister por gaña, e por core, pero e berdad semper ta alcansa e mentira. Fraccion di mep ta di opinion cu gobierno ta falta di transparencia. Segun e parlamentario Wever Croes y Vrolijk, esaki ta un deber di minister pa informa encuanto su biahe den avion priva. Transparencia no ta un luho. Transparencia no ta un fabor. Transparencia ta un obligacion di un minister. Transparencia ta un obligacion di un gobierno. Y mi ta spera cu e gobierno aki recapacita pasobra locual cu nan ta haciendo ta kibrando tur tur clase di regla, violando ley y esey ta pone. Ku nan por haña nan mes den hopi problema. Un minister no por disidí riba su mes di ignorá preguntanan òf petishonnan di informashon di un miembro di parlamento. Su responsabilidat ministerial ta algu pisá. Solamente e por funshoná, i sigur parlamento por funshoná, si tin aseso na informashonnan debí. Sin informashon, pa pueblo komprendé bon, ta difísil ku nos tin kontrol. Asina ta difícil bo pa pone un minister responsabel y esaki ta perde e su significacion, e ta perde balor constitucional na pueblo di Aruba si un parlamentario no por haci su trabou. Esey ta algo cu mester ta cla pa pueblo, si pueblo ta kere cu e ta persecucion of nos ke persigui un minister, no, e ta un deber di un minister pa duna informacion y ta transparente cu parlamento pa nos por haya informacion y e informacion aki nos por traduci'e bek pa pueblo di Aruba, pa pueblo tambe ta informa cu ta esnan cu a vota pa nos ke a hinca nos ki den. Mas grato Fundacion Anti Droga Aruba ta presenta su conferencia di aña aki. Keda cu nos, nos ta bek mesora. Friskies World! Yes, let's explore it! Wow, it's made with real salmon! Look what I found! Party mix cat snacks. There's the delicious taste of the tuna we love! Mmm, definitely coming back tomorrow. Friskies, always more to explore. Y loke boso nan a cabi wak esaki ta e crew di Nos Mainta cu ta haci posible pa boso televidente disfruta di Nos Mainta. Sigui nos tur djaluna, djarason y tambe djabierna a traves di Telearuba, Canal 13. Nos ta duna bo e mihó konsehonan pa asina bo por kria i lanta bo yu ku amor i alegria. Little Kingdom ta un di nan ku tur siman nos ta ofresé bo e mihó produkto i variashon. Ku hopi amor i kariño nos ta trese e mihó produktonan tanto di Merka komo Europa. Little Ones tei akinan na Aruba pa mas di 25 aña kaba, tresiendo e mihó produkto pa nos muchanan i pa nan famia. Nos muchanan t'e símbolo ku Papa Dios kèr p'e mundu aki kontinuá. Trata nan ku amor, ku kariño i duna nan e mihó merkansia ku bo por haya. Na unda tur bo ta haya esaki? Den nos edishonnan Tur luna nos ta presenta bo e miho productonan pa nos baby y famia tanto na Little Ones, Little Kingdom y Baby Palace. Esaki ta bo edicionnan di nos babynan akinan na Aruba na Tele Aruba, Little Ones, Little Kingdom y Baby Palace. Den un conferencia di prensa, Fundacion Anti Droga Aruba conhuntamente cu Aruba Bank y Tienda di Educacion a anuncia un conferencia titula One Family, One Generation at a Time. E conferencia aki tin un compromiso pa yuda famianan fortalece nan salud mental y bienestar di famia. Trahador preventivo di fada Rubiela Toppenberg Konhuntamente ku partnersnan di e konferensia ta elaborá mas riba e evento aki. E meta mas grandi di One Generation at a Time ta e parti di fortalesé famia su bienestar general i tambe e parti di salud mental. Ariba vèlt nos ta mira hopi biaha ku esaki ta un pregunta ku tin ora no tin kontesta p'ele, mayoria famia kier un kontesta riba dje, anto e biaha aki nos ta bai duna na esaki. Besides di hasi esaki den nos trabou diario, Nos a mira e importancia pa crea un conferencia pa duna famianan e sosten ariba e parti aki. E evento aki ta bay tuma lugar dia 24 di october benidero. E ta bay ta un evento largo di ocho ora y mainta te cu dos ora y mei di merdia na Renaissance Convention Center. Mi ta kere ta hopi importante pa anuncia cu nos ta bay cuminsa cu diescinco famia. Ta bay tin un link disponibel aki rato Ariba nos Facebook page di fada, bo ta bai haya esaki tambe ariba e Facebook page di Tienda di Educacion. ku ta nos partner pa loke ta One Generation at a Time. Pa Aruba Bank sigur e ta un placer pa una bes mas nos por sostene fada den e bunita trabou ku nan ta bin ta eherciendo caba pa hopi tempo, caminda ku fada a bin ta sigur trece trece e concientisacion den nos comunidad sobre di e salud mental. Pa nos esaki tambe sigur ta algo hopi importante. E ta alineá tambe ku e pilarnan stratégiko di di nos banko, kaminda ku nos ta kere ku e importansia i duna oido na salud mental entre otro ta hopi importante i den e evento aki ku fada ta organisá e aña aki, One Family, Esaki sigur ta pa tambe fortalesé e núkleo familiar ku nos tin den nos komunidat. Kiko tienda ta hasi? Nos ta duna guia i sosten na mayornan, edukadornan, kuidadornan di muchanan i hóben di sero te ku diesocho aña. Despues di nos konferensia di famia, fada a aserká nos, nos a tin un konferensia di famia na mei, ku e idea aki ku ta unu super great. Pakiko? Pasobra normalmente un konferensia ta Basá riba grupo meta hopi habrí, pero e biaha aki e grupo meta ta unu hopi dirigí, kual ta trata di ègt, manera Rubiela a menshoná, famianan ku ta bin huntu na un mesa den un sala ku hopi profeshonal pa asina trata diferente punto di komunikashon, konekshon, kon pa tin mas empatia ku otro a base di diferensianan di generashon. Nos sa tin biaha ta difísil komprondé otro komo famia. Anto ora nos a tende e meta tras di esaki hunto cu Dòkter Clemencia Eugene tambe cual su pasion ta traha cu famianan aki na Aruba, claro cu si cu tienda a join y nos kier invita tambe tur famia cu nos a traha cu nan directamente of cu no a traha cu nan directamente pa join e session aki, e ta bay ta uno di berdad di hopi balor pa boso como famia. Resientemente na sentro di bario Brasil a tuma lugar e festival Batacazo Típico 2026, un evento dediká na selebrashon di nos músika, kultura i tradishon. Durante e aktividat, públiko a haya oportunidat pa disfrutá di músika i un ambiente di fiesta típiko. Telenotisia a kombersá ku Chico Harms di Fundashon Chico Harms i e ta kompartí ku nos mas tokante akohida ku e festival a haya i e importansia di mantené e tradishonnan kultural bibo. den nos comunidad. Awe nochi nos ta bezig cu e Batacazo, cual cu ta birando exito sigur sigur. Ora pa ora hende ta yegando, e ta te diesunora of diesunora y mei, pero un actividad hopi bunita. Awor aki mes nos a caba di tende e dos grupo caba a toca, awor aki nos ta bay pa di tres, segun mi di cuater ta bay despues. Robert Maduro ta sera e programa. Nos ta cuatro grupo plus nos tin hendenan cu a bin di afo cu a gana ta bin canta cu e agrupacionnan cu ta bezig awor aki. Bo mes sa den comenzamento ke con ey nos a por a haya nomber y ora Bull ta bin cu nomber ban yama e Batacazo y el a pega e ta bayendo pa di cinco aña. Awe nochi nos ta bezig cu e Batacazo, cual cu ta birando exito sigur sigur. Ora pa ora hende ta yegando, e ta te diesunora of diesunora y mei, pero un actividad hopi bunita. Awor aki mes nos a caba di tende e dos grupo caba a toca, awor aki nos ta bay pa di tres, segun di cuater ta bay despues. Robert Maduro ta cera e programa. Nos ta cuater grupo plus nos tin hendenan cu a bin di afo cu a gana ta bin canta cu e agrupacionnan cu ta bezig awor aki. Bo mes sa den comenzamento ke con ey nos a por a haya nomber y ora Bull ta bin cu nomber ban yam'e Batacazo y el a pega e ta bayendo pa di cinco aña caba ke men di e ta den su caminda bon. Tur nos actividadnan di crecemento p'esey mi ta hopi contento cu mane Batacazo awenochi ta basta yen compara cu aña pasa e ta bayendo hopi bon tremendo. Despues di esaki nos tin eleccion e reina otro siman diasabra, despues nos tin dia cuater nos tin e parada cu lanterna, dia cinco nos tin e anochi di tambu pero na Bernardina que en paz descanse, caya ta wordo cera, ke men tin dos grupo di Corsou cu ta bin pa baile, nan ta baila sinta riba caya, anto nos tin gruponan di Boneiru, Corsou y Aruba ta toca esey dia cinco, anto dia seis nos tin e parada grandi mes. Nos tin total dieskuater grupo, ocho banda, seis desko y ta birando algo tremendo. Gruponan a bira hopi mas grandi. Sigur mi ke invita pueblo di Aruba completo pa nos ta yegando final, nos no falta mucho mas, nos falta cuatro actividad, pero boso bishita e actividadnan aki. No ta cos cu boso ta wak henter aña, ta cos tanto un bes pa aña boso ta wak nan. Sin falta nos ke wak bosonan. E aki rato nos ta presenta Deporte den Accion cu competencia di Aerial Internacional. Y den noticia internacional Republica Democratico di Congo su casonan di Ebola ta avansa sin control. Tur esaki y mas aki rato. Herencia ta historia, cultura y naturalesa. Nos grandinan ta bina palabra pa conta nos di nan bida, e bario na unda nan a lanta, skol ku nan a bai, trabou ku nan a hasi i hopi mas. Ta importante pa nos sa nos historia pa sa ken nos ta, di unda nos a bin pa asina sa na unda nos mester bai. Herensia ta duna bo e yabi di pasado i e porta pa futuro. We connect you to your audience. We create and capture moments. We are a powerful tool for brand promotion offering wide reach. We have budget-friendly packages. We are driven by people with genuine passion. We are Tele Aruba. Lotto Cambiando Bida ta presenta Deporte den Accion. Aruba ta ota e anfitrion e aña aki pa loke ta trata e International Aerial Arts Organization World Championship ku a tuma lugar na Centro Deportivo Libertador Betico Croes e wikènt tras di lomba. E kompetensia aki a reuní atletanan di seis diferente pais kompitiendo den diferente disiplina di e arte aerial. E evento a wòrdu organisá pa Club di Movimiento Aruba i e Aerial Dance and Performance Aruba bou di regulashon i kolaborashon di e International Aerial Arts Organization i United States Aerial Arts Organization. Nos di Telenoticia tabata presente i a bou entrevista ku e coach di Aruba su delegashon, esta Helian Cruz, pa asina konosé mas di e kompetensia internashonal aki. Awe nos ta hopi orguyoso pa prome biaha Aruba ta anfitrion di e World Championship, e campeonato mundial di e International Aerial Arts Organization y di cual nos tin team cu ta biniendo di diferente parti di mundo. Nos tin team Australia cu a bin cu nan delegacion, team USA, Team Colombia y naturalmente ta participando Team Aruba pa prome biaha den e prestigioso campeonato aki. Nos tin muchanan cu ta cuminsando for di edad di seis, shete aña den diferente categoria. Nos tin diferente aparato, e mundo di aerial ta hopi versatil y nan ta compitiendo den aparato di aerial hammock, aerial hoop, aerial silks y ademas e competencia tambe ta conta cu aparatonan special manera aerial straps cu ta un tiki menos conoci pero sigur nos muchanan ta bezig ta representa nos dignamente y nos ta hopi orguyoso di nan. Aerial arts ta un deporte basta relativamente nobo aki na Aruba anto esey ta haci nos super orguyoso paso asina mes cu ta un deporte nobo na Aruba nos muchanan tog wel ta riba un nivel halto nan Score ta basta bon so far y nos ta hopi orguyoso di nan pasobra ademas di cu nan a haci. nan best pa nan ta kinan, pero ki bunita e ta pa mira nan riba un tarima mundial den aerial arts. Tur e muchanan ku kalifiká en en general tur e muchanan ku partisipá awe ku kalifiká ku un punto mas haltu di nobenta punto lo por representá Aruba otro aña na Australia kual lo ta anfitrion otro aña di e e kampionato. Pues i nos tin un par ku ya kaba a kalifiká ya ta trempan ainda durante e dia pero nos ta spera ku mas lo por kalifiká. Sigur nos tin mas kompetensia na kaminda, nos tin un kompetensia na Colombia ku lo sosodé na òktober i ya tur esaki e studiantenan ta trahando hopi duro p'ele. Aña pasá pa promé biaha nos a organisá e promé kompetensia nashonal di e deporte di aerial. El a bai hopi bon i esaki ta loke a duna nos e konfiansa di ku nos muchanan, nos studiantenan ta kla pa e tarima mundial. Mayornan ku tin hopi pasenshi ku ku nos, ku ta apoyá nan muchanan i ku ta pone nan konfiansa den nos komo e studio e studionan ku ta coach. Souiso e dos studionan ku a bini hunto pa organisá esaki kual ta Club di Movimiento Aruba i Aerial Dance and Performance Aruba i sigur e International Aerial Arts Organization ku no solamente a disi a skohe pa inkluí nos den nan kampionato pero tambe ku a disidí pa bin hasi e kampionato aki na Aruba i asina yuda nos engrandesé e deporte aki. Tin nos ta apoyá tur mucha ku tin e talento i tin e gana pa hasi e deporte aki i pues por tuma kontakto ku e skolnan Club di Movimiento Aruba i Aerial Dance and Performance Aruba. Bo por haya nos riba Facebook, riba Instagram i asina. Wak si esaki ta algo ku bo yu por ta interesá den dje i sigur nos lo risibí nan ku man habrí i kla pa guia nan den nan talento. I den un segmento internashonal e brote di Ebola na Repúblika Demokrátiko di Kongo ta avansá sin kontrol. Segun outoridatnan tin mas di 5.000 kaso i mas di 2.500 morto. I dos temblor a sakudí Costa Rica, segun outoridatnan a informá ku e temblor a sakudí Costa Rica mardugá, e promé di 5.0 i e di dos di 4.5. Fabiola Angela Hernandez tin e siguiente detayenan. El pasado 15 de mayo, la República Democrática del Congo declaró oficialmente un brote de enfermedad por el virus del ébola y desde entonces los casos no han dejado de aumentar. Además, se trata de una variante para la que todavía no hay tratamiento autorizado ni vacuna aprobada. In the last three months, 2,500 people have died, and half of those in the last 20 days. And the epidemic is spreading widely. It's now covering an area that is bigger than France. Un brote letal que en la última semana deja una muerte cada media hora. La urgencia es controlar la cadena de transmisión porque la mayoría de las muertes se producen en las comunidades y no en los hospitales. No solamente se necesitan más camas, más hospitales, más centros de tratamiento. Es fundamental que se empiece a trabajar desde la base con las comunidades para acabar con la desconfianza, con los miedos, con los rumores que siguen atenazando a la respuesta. Se hace un llamamiento a la comunidad internacional para contener este brote, el mayor registrado hasta el momento, y evitar que se extienda a los países vecinos. Como ustedes lo señalan, fueron dos sismos que se registraron acá en la comunidad de Coronado, el cantón que está a pocos kilómetros de la capital en San José, Costa Rica, y que pues bueno, el primer sismo se registró a eso de la 1 y 37 de la mañana, el cual fue de 5.0 según la escala Richter. Y 3 minutos después se registró un segundo movimiento telúrico que fue registrado de 4.5. Esto en el sector de Junquillal. Ahí fue el epicentro que están reportando las autoridades de la Red Sismológica Nacional y que pues bueno, también están haciendo ya el estudio en torno a este fenómeno que ocurrió hoy. Afortunadamente, lo único que podríamos decir es que solo hay daños materiales. Muchas cámaras de seguridad captaron el momento en que varios artículos de que estaban dentro de las estructuras cayeron y además de esto también algunas infraestructuras pues presentaron daños como grietas. Afortunadamente tenemos que decir que no hay vidas humanas que lamentar. Sin embargo, en esta misma falla local hace aproximadamente 70 años se registró un terremoto de 5.9 y también parte de lo que nos decían algunos vecinos es que ellos estaban asustados porque fue esa misma falla en el mismo epicentro hace más de 70 años y que en aquel momento dejó a varias personas fallecidas. Hoy la historia es diferente, no estamos lamentando vidas humanas, sin embargo, también parte de lo que han hablado muchas personas de la comunidad de Coronado es que se están eh, alertando y se están alistando por cualquier eventualidad, por temor a que ocurra algo más grave, producto de esta falla local conocida como la falla de Río Sucio que atraviesa esta zona de Coronado, que como lo comentaba, está a muy pocos kilómetros de la capital. Pero bueno, este sismo no solo se registró acá, también hubo reportes que fue sentido en varias partes del país y, eh, ah, como lo comentaba, afortunadamente no hay vidas que lamentar. Sin embargo, ya las autoridades se están incluso desplazando para hacer un análisis en torno a esta situación que ocurrió hoy a eso de la 1 y 37 minutos. Esaki tambe tabata tur pa Telenoticia awe nochi. Sigui den sintonia di Telearuba pa e miho programacion. Sigui informa y conecta cu nos via Facebook, Instagram, YouTube y riba nos website telearuba.aw y caminda por mira nos ultimo noticianan y programanan on demand. Bo opinion ta importante pa nos. Comparti bo sugerencia of noticia cu nos via WhatsApp icon riba nos website. Pasa un bon nochi y nos a spera boso tur mañan cu Dios duna bida y salud. Bon nochi.